verse 18. Kumele nje wena undifundele Thembi. Chapter 3. Daniel chapter 3 verse 18. Ngicela ungifundele ke Thembi, uzanifundela kayi2 in English and ngeXhosa. Qala ngeXhosa so that ndiyazi ba ndigqibela kule ndawo endifuna kuyo. Verse 18. But if not, let it be known to you, O King, that we do not save your gods, nor will we worship the gold image which you have set up. Amen. So that's it. Baba wethu. Thina mosana usisana. Amen. Ngicela amanzi exesha ngisazichaza manje ngusisana. Amen. Sacela nje amanzi. Ithi iBhayibhile uKing Nebuchadnezzar on chapter 1 he decided because he had all power. Yamazi umuntu onepower ne? Yeah. He can do anything. So he had all power yokuba angathatha isizwe sikaIsrael ubuyafuna. Okanye angathatha abafunayo ayeka abayekayo. Amen. But that's what he thought. Ngokuthixo wethu is always step ahead from us. Ithi iBhayibhile wamiyeka uThixo, because I'm not going to say he won, but wamiyeka uThixo wenza imistake yakhe wathatha abafana bane wabazisa kwitrone yakhe. Ithi iBhayibhile when he was training people abazohlala kunene kwetrona yakhe nabazaba ngabantu abazohamba naye nabamnika ithemba. Hallelujah. Into it is our week, but amen. Ithi iBhayibhile kuyo yonke lonto eyenzeka uThixo allowed him to do so. And then wathi kunabafana abanengqondo 1 ababondlekileyo 2. I want them intelligent, benazo leadership skills. 4 wathatha eyona nkcubeko neyona nto kaThixo wakhetha ukungafani ukhetha ulungiselela yena. Hallelujah. Then ithi iBhayibhile kuyo yonke lento eyenzayo wathi mabathathwa bayotraina nabanye abafunayo. But imistake ayenzile is to show them ikona zakhe. Lapho sizobona abadlalele khona, lapho sizobona planning zapho zikhona. Little did he know. Hallelujah. Then the Bible said, yena wathi then ithi iBhayibhile kuyo yonke lento ibisenzeka wathi ukumkani bathi la madoda abambele ecaleni umthetheni. Jesus. Hallelujah. Ngokwenhlonipho, ngokuhloniphe okukhulu kokheli yami. Sicela ungadli thina. Lapha abanye abantu badla ngicela unisuse. Siyacela thina, hayibo. Hayi mbokodwa hayi youth man. Shaya. Jesus. Siyacela thina kumkani. Siyacela wena mthetheni. Into singadlisi ukudla okudliwa ngukumkani. Singaseliswa newenga kumkani. Sifuna ukudla okudliwa sithi. Akwathi ukudla should not be prepared. Etafile ngakumkani. Siyavuma sizoyilandela imiyalelo. Kodwa kunento esingakwazi ukuyenza. Asidla phomedla khona. Hallelujah. When the training begins. Hallelujah. Ukuze sizofikelela kule ndawo asizanga sazofika. Obesithi kumkani akwazeke kuwe kodimana klani sangadla phomedla khona. Kule ndawo sisashumayela kulo kanyathile kuyo. But yathi verse ensikelelayo. Tisikelela kuverse number 12. Athi kunamadoda athile noma khona amadoda amaninzi kwesisibeko kodwa la ndoda enkukani ifuna amadoda athile.
ithi yawube ithathana namadoda angafuna ukubuda kulothimone wakhe. Glory to Jesus. Uthi kutheni ningafuna ukubuda kulomfanekiso omisiweyo. Bona labo sindelele besiya. Uthi verse number 15. Oh my God. Iyabuza lendoda ekukumkani ithi ngophi lo Thixo oyakulisindisa. Ubuza ukumkani, ubuza kulamadoda athe thina sodwa asisukubuda kuThixo wakho kumkani. Babuza lombuzo udala confusion. Hallelujah. Udala doubt kulamadoda kungengathi uThixo ngeke kodwa ukhona. Let it be known. Uthi noma sifuna kuyo makwazeke. Noma sinathatha sasiwa emlilweni kodwa makwazeke. Kunezinto esiziluzayo ngoba sifuna ukuya emlilweni. Sometimes izinto zethu zidika zingekafiki kuthi ngoba sifuna ungena emlilweni. Kule ndawo ethethwa nguYobi athi xa ethetha ngexesha sehlelwa bubube sehlelwa yinto yonke. Ngexesha ebethwa ngamathumba uthi noma angandibulala kodwa ndiyakuthemba yena. Sengathi uyabona tata umsongo ingathi kule ndawo ukumkani waseBhabhile uthi ngelate uthi enza state capture lando ngathi state capture wadinga late sebathimbile ngoba always usathana ngathi sebantwini uza ngento ezinhle qala. Usathana ngafuna uwina umuntu kaThixo uza ngento ebukekayo. Edeni babona umuntu ulungela ukudliwa kanti bayathimbeka. Makwazeke ukuba kekho omnye uThixo siyakumqula ngaphandle kwakhe. Sometimes ke kuyamangalisa into yoba uThixo athula athi cwaka. Yenziwa yonke iplan wathula uThixo. Kwathi umlilo uzawubaswa uphinda ngasenxa wathula uThixo. Lamadoda ayindawo odwa asekuthinjweni bakhona nabanye. Ngenye ixesha umlilo awenzelwanga bona bonke. Wenzelwe nje bona aba bakhethiweyo. Ufunda iBhayibhile ufumana into yoba akhona amanye amagama abantu ake athathwa afakwe ezingonyameni, athathwa afakwe emlilweni ngalamadoda odwa. The reason esithi kumkani ndikhetheleni amadoda aphume ebukhosini anengqondo wezama ukwenza indlela lula yokuba wina. Ngoba uSathana akawini thina sesiphansi akawini. Let it be known. Hallelujah. Hallelujah. Eyona nto enigqibayo apha yinto yokubana yintoni le yenza aba bazalwane bame stand still phambi kokumkani beme endaweni apho bekufana baboyika khona. Alibonga igama lenkosi athi Yoweli ndiyakuthulula umoya wami phezu kwayo yonke inyama. Alibonga igama lenkosi mamela ngexesha kusehla umoya oyingcwele idinga lifika kubo lehla once alizange liphinde lehle. Alibona igama lenkosi azathi uthixo kuJeremiah athi yihlupheke endlini yombumbi uthi ndafika ndabona ivili lijikeleza. When ivili lijikeleza nabanye abanye bayasithela abanye bayavela. Kanti ukumkani uzakwenza isimanga uzawungenisa amadoda kwitrone yakhe ahliwe lizulu bema bathi kumkani makwazeke kuwe namhla. Asisayi ukhothama esithobeni usibekile ngoba umoya lekinendaba nomoya abazalwane bengamakhwakini ngoba umoya akababa waphethanga amandla umoya kazofika amandla.
isemandleni lento bathethwa ngexesha labantu alibona igama lenkosi liyagcina abazalwane babemane bebafa bethandaza babathanda ngexesha leChronos ixesha labantu bemane bebuzana bodwa uba sizawuya nini kukumkani siyomcelela ixesha labantu ngoba ixesha labantu linento yokwenza nekhalenda linento yokwenza nosuku alibona igama lenkosi kanti ngapha uyesu Kairos lapha uThixo ehamba namadoda alibona igama lenkosi lendisemandleni andla kaThixo hlala neJerusalem lilindi wambatha akumoya fikile phakathi kwenu alibona igama leninamandla yokufika wamandla ema ngesibindi ngoba amandla esefikile ade sinanda abakumkani nokungasiphosa kodwa uThixo wethu uthanda ukuba sife sizofa uthetha amandla amandlu ukumkane bewabukele senziwa kukhona into efuneka siyazi noma asifiki sombathe xa sifika kule ndawo kodwa amandla funeka siwakhe kwi-closet funeka uvunga ngokuyi closet abombathiswayo ngabahlali kuye abombathiswayo ngabakwaziyo ukuwina abombalini ibhayibhile namadoda behleli nabebesemthinjweni wade behleli kuThixo nabebesemthinjweni angayisheli iJerusalema ngoba siyabonayo ukumkane wenza isimanga uthi ndabona kwakulixesha labantu ukunakumkane ixesha labantu alirecognize uThixo uzawenza ithuba uThixo uzawuphineleza akuzixesha labantu libe-recognize into ebhayibhile ukumkani wabiza inkokheli kade wabiza uDepartment of Finance wabiza uJustice wabiza u-Education wathi high criminal court wabiza bonke into ebhayibhile wabahlalisa endaweni phezulu athi utapita utafile phansi kwababambezini bam akuzendile lafika ixesha likaThixo lakubamba kahle kwitafile yendlalelo ukumkani kumkani wenzani kumkani ayilalithi no asuki kule ndawo ubucimba uzasibulala aluthimba uphasikanqamo iyasitha sabo okhabanyele sitha sabo ubahlekisi ngempilo yabo uthaphu phasi kwendaba uthaphu yakha kodwa uzisa abantu abazobukela ngoba uThixo awenza izinto ezibonakalayo ethi phephile akayendlali nofile ababadezeli bengakafiki lento udlule kuyo namhlanje kungoba uThixo usabiza i-audience athi phephile wasitha sabo ungahlekisi ngempilo yabo angala kade bayahleka pho athi uThixo uphasi kwendaba kumkani laliphino kwakulendawo yamandla jonga lamadoda athi kazawufakwa emlilweni ithi ibhayibhile andifunda okwanyanzeleke khonqa izandla nenyawo emveni kwabekhonqa wambathisa ungubo yamandla angena emlilweni angena umbethe angena emlilweni uhamba senoma wembethe na ngoba ingaki izobakhona ukuhambasa funeka ukuhambasa ukhona umlilo wasekhaya Zulu ukhona umlilo
elingaphezulu wonke amanye amaxesha. Lifikile ixesha labantu ledluna. Lafika likaSimakade. Uthixo wakhangela ixesha elingaphezulu kwamaxesha abantu. Wafika enguFerofile. Wafika suddenly. Tabezawuphoswa. WemuSimakade ekhepini. Wathi ningalinga nibaphose seningaphakathi. Ngoba indaba isemandleni. Kwasafikile umdala wethubu. Umdala mthetho engithetha. Endingathi ngibona wesine. WakuFerofile ufikile. Ngatsho. uSathane xa eza kumaKristu wayibashaho uyawubasa umlilo. Ithi iBhayibhile nomlilo konyanzela kuphinda verse 7. That is the perfection of God. Ngangezanga vela mhlawumbe uThixo uba nomlilo wawungezanga ngamandla. Baphutha bakhetha inani elingu-7 elisho ukugqibelela kukaThixo. Consuming fire. iBhayibhile laxesha bekengakafiki umlilo odlayo. Elixesha lakhe lokuintroduce intwenja. Ukuba bebemazi kwaMozisi. Ladlula ixesha kaMozisi kwafika umlilo odlayo. Ithi iBhayibhile kwanyanzeleka into mabangene ngaphakathi. Amadoda ayebajhulela libe nafa. Kodwa kwaphila abantu abangeniswa. Let it be known that we will not bow to any other God. Izigulo ezikhoyo maziyazi that we will not bow. Ukufa kukhona makuyazi. Sizomemezela. Ukufa makwazi. Icrime mayazi. Nathi thina siyamba noThixo ophilayo. Jesus. Uthi verse number 21. Akubefakiwe namadoda emlilweni. Wavela. Ngoba kwenzeka ufakwe emekweni. Angaveli. uThixo wethu uvumela imeko. Uvumela imililo. Kuke ngathi siyafa kanti siyaphila. Wavela uThixo. Nakule meko yakho usangavela. Uthi Jobi esendivivinyile. Ndiyakuphuma njengegolide. Akukwazi ukuba kwi-level ephezulu ungadlulanga emlilweni. Imililo esitshisayo izawusibulala kodwa izawusinyusela kwenye i-level. Ukhona umlilo onamandla. Ukhona umlilo wasekhaya. Hallelujah. Ake simenye sonke. Oh, thank you.